Opowieść nasza w górskiej krainie się zaczyna, gdzie z Baraniej Góry bystry potok wypływa. Na początku niepozornym się wydaje, ale z biegiem królową polskich rzek się staje. Z Wisły pożytek przez lata był wszelaki. Rybacy łowili ryby, spławiali towar flisacy. Krajobraz Polski malowniczo się wpisuje, pięknem swym przyciąga, szumem relaksuje. Gałązki wierzb delikatnie wody muskają, dawne opowieści cichutko szemrają. O tym, jak hejnalista gród Kraka ocalił i o smoku wawelskim, co się go wszyscy bali. Wije się nasza Wisła po polskiej krainie. Pokolenia mijają, a ona wciąż płynie i płynie. Nie tylko wodę, ale i piasek daje nam w darze. Widziałam to na obrazie Gierymskiego, zatytułowanym Piaskarze. Wisła natchnieniem bowiem była dla artystów. I flora, i fauna każdego zachwyciła. Nad jej brzegiem wiele pięknych miast powstało. Naszą stolicę Polski też tam lokowano. Legendy podają, że syrena w jej nurtach mieszkała. Dlatego też symbolem Warszawy się stała. Opływając stolicę, świadkiem wielu wydarzeń była. Niejedna scena chwały, ale i tragedii w jej pamięć się wryła. Jak giętka wstęga przez kraj nasz się wije. Tutaj zakręci, tam się spiętrzy, tu znów prosto płynie. Kiedy przez Toruń jej nurt przepływa, aromatyczne zapachy pierników porywa, by na równinie z pięknymi wiatrakami ten przysmak toruński wszyscy poznali. Z bagażem wrażeń do Gdańska dociera. To miasto od dawna okno na świat otwiera. Obok starego żurawia powoli przepływa, który świetność handlu zbożem przypomina. A potem już Morze Bałtyckie ją wita. I tu się nasza krótka historia zamyka. Wisła, jak na królową rzek polskich przystało, łączy przyrodę, historię, by to, co najcenniejsze w narodzie przetrwało i w pamięci Polaków na zawsze pozostało.